بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par enn rapel, kan sertennman rapel li profit enn momin, e rapel se faver ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou lokazion an or pou temwagn sa mwa Ramadan la, pou gard roza dan sa mwa la san okenn difikilte, pou terminn bann roza dan sa mwa la, seki inn ekoule, avek tou fasilite. Kan nou get lezot pei, an partikilie dan Palestinn, chers frères et sœurs, sagrinan. Zot pe gagn kout misil oubien kout bonm, zot bizin pe fer namaz anmemtan. Sehri pa kone kouma pou fer. Sa tes ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer. Me kanta nou, alhamdulillah, dan nou pei, dan nou ti landrwa, dan Moris, faver lor faver ki Allah subhanahu wa ta'ala pe akord nou. Lezot pei, ena pe gard roza par 18 er tan. Nou, dan nou pei, 12 er tan e kelke minit. Tousala apel faver. Me pou enn dimoun, li konn valer sa faver la, se fodre ki li rekonet avan vreman se enn faver lor li sa. Li bizin rekonet sa kiksoz la ki Allah subhanahu wa ta'ala pe akord li. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, "وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم." Signifikasion, zot remersie mwa, mo donn zot plis. "ولئن كفرتم", si zot vinn ingra, inn donn twa fasilite pou gard roza, dan tigit letan, pena okenn bonm, misil, mitrayez, nanye ki pwint lor nou. La osi, nou pena letan pou terminn Quran. La osi, nou trouv letan pou fer ribat lezot dimoun. La osi, nou trouv letan pou kontign amenn lavi parey kouma lezot 11 mwa ki'nn viv. Li grav. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Si zot vinn ingra, pa rekonet faver ki Allah Ta'ala pe fer, par pe gard roza avek tou fasilite, roza tre fasil par lord Allah, pena okenn plengne pou dir sipa saler, nanye. Bien vit pe ale, alhamdulillah, faver Allah subhanahu wa ta'ala. Me si sa mo pa pe rekonet, mo pe vinn ingra par kontign amenn enn lavi parey kouma andeor Ramadan, mo pe amenn sa lavi la parey kouma dan Ramadan, Allah Ta'ala dir, "إن عذابي لشديد", sertennman mo pinision li bien grav. Sa premie refleksion, chers frères et sœurs. Deziem refleksion, touzour, preske tou dimoun ki pou koz li ziska finision Ramadan pou petet mansionn sa ayat Quran la, Soura 2, ayat 183. Kifer nou pe gard roza? Si nou get tre bien, nou kapav pe trouv, mo pe lir lor bann figir, bann ki, alhamdulillah, bann musalli ki dan masjid, kapav trouve kan nou get enn batri so portab, kan servi, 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 ki arive? Konbien poursantaz reste? Ariv enn moman, lor 15% la, oubien 10%, li fer enn lamizik. Ki ou kone la, to pa pran kont, maye la. Me nou kapav trouve vreman lefe roza lor sakenn parmi nou isi la, lor zot figir finn fini ekrir lefe roza la. Alhamdulillah. Sa ki apel vreman roza la, li non sinpleman mo pe priv mo vant, me lor vizaz la isi, li paret. Santi feb. Anvi kas pos par deryer. La ou kas pos osi, somey la vini. Sa lefe roza ki fer lor insan. Me selman, li inportan, li bon. Seki pli inportan dan lefe roza, se kwa, bann frer? Mo'nn dir so repons o debi. Soura 2, ayat 183. Sa lefe la, si ena li, enn gran kado sa. Nou trouv lefe pe vinn, me lefe figir inn ramase, paret on dire game over, pena kouraz, pa anvi koze, pe pa koze la, hein, anvi dormi. Me sa roza la, li pa sinpleman bizin fer sa kalite lefe la. Li bizin fer enn lefe ki apel intern, ki apel nafs. Li bizin nouri sa nafs la andan. Sa Ramadan la inn vini pou sanz sa nafs la andan, pou fer sa nafs la gagn pli boukou lafreyer, taqwa. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ki rezon? Roza finn ti faraz lor bann dimoun avan nou, li faraz lor nou. Ki fer? Pou gete sipa nou fer netwayaz lintestin andan? Non. Pou gete sipa nou obeir lord Allah, zis pou priv nou lintestin, nou labous pa manze, bwar? Non, roza li pa ve dir sa. Si ou panse roza ve dir pa manze, pran depi sehri ziska iftar, e fer sa ki ou anvi, ou dan erer. Roza pa ve dir aret manze depi sehri ziska iftar, ou kontign zoure, ou kontign fer ou lizie plezir, ou kontign fer ou zorey plezir dan kiksoz ki haram, pa apel roza sa. Kan ou'nn tret sa nafs ki ena dan sakenn parmi nou. Komie roza nou inn fini ekoule la? Sink? Zordi sink? Alhamdulillah. Sink zour roza inn ale. Be nou lekor inn fini abitie avek sa la. Nou lintestin inn fini abitie la, inn fini avoy mesaz dan nou CPU, inn process data la, inn dir, to bizin atann la, ena ankor komie? Anviron 1 er, mwins ki 1 er tan. Atann, inn avoy data la, inn avoy mesaz la. Koumsa, ena ankor 24 zour pou ale. Me li pa zis sa. Intern la bizin, li kouma enn lagrin ki nou'nn plant li la. Sak zour ki nou pe viv, li pe sorti, pe pous sa later la, li pe sorti sa ti pie la la. Li sorti, sorti, ziska ki, kan ou pou trouv li, inn koumans an fler, inn koumans gagn bouton roz, inn koumans gagn enn bout fri ladan. Kan? Alafin Ramadan, kan ou'nn tret sa pie la, ou'nn swiv kour kouma pou tret li bien pandan 29 ou 30 zour, la ou koumans trouv so fri, ou koumans trouv so lonbraz. Si sink zour Ramadan inn ale, ou pa'nn santi andan ou ki vreman ou'nn gagn satisfaksion avek sink roza ki'nn garde, li grav. Si avek sink zour Ramadan ki'nn ale, ou pa ankor trouv sa sour, sa kontantman, sa dezir, sa volonte ki, e, les mwa asize, mo dimann enn tigit dwa. Mo bizin kiksoz avek Allah, mwa. Mo bizin kiksoz avek Allah. Mo ankor zenn, mo bizin gagn plas travay. Mo bizin gagn lakaz, mo bizin gagn tifi, mo bizin ena zanfan, mo ena enn parkour devan mwa. Me les mo koz avek Allah. Mwa, mo'nn fini fer mo lavi, mo ena zanfan, mo ena tizanfan tou. Wallah, mo lipie pre pou rant dan kabar, seve fini vinn blan, labarb blan, lerin pa pe kapav kourbe. Wallah, be, pardonn mwa. Ena kiksoz ki mo bizin avek Allah. Ninport kisannla parmi nou bizin kiksoz avek Allah. Ou kone lerla ki arive? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith. Avan ki nou dir hadith la, nou poz enn kestion. Eski li bon nou demann dwa? Eski bon demann dwa, tiatia? Bon. Li rekomande, li bon, e nou gagn faver noumem. Me si enn dimoun, la nou trouv anviron ena enn karantenn dimoun, ti ena plis taler la, masjid ti ranpli. Be nou souvan defwa nou temwagn li kouma imam fini fer salam kote gos, zot tou sove ale. Pa ena tas ar lasenn, nanye pe large, hein. Me selman zot tou sove ale. Me sa bann dimoun ki pe sove la, zot pa bizin nanye avek Allah? Ki ou panse? Me si zot pa dimande, eski zot ena pese? Kestion bien pe dir, non? Si dimande, nou gagn rekonpans. Li dir ena dibien pou nou. Me si pa demande, hein? Non, ki arive sa la? Enn li pe montre, si enn kou li bloke, ena travay, alhamdulillah, korek, ena so rezon valab. Me si li gard sa labitid la, sink Ramadan, sink zour inn ale dan Ramadan, li ankor pe namaz fini, voup. Namaz fini, voup, li ale. Me li pa bizin nanye, li pa bizin kiksoz avek Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man lam yas'alillah," celui qui n'a pas demandé avec Allah Ta'ala, Allah Taala ankoler avek li. Enn lexanp, mo trouv enn frer pe dormi la, mo pou kriye, mo dir, "Ey, aret dormi! Ou dormi isi?" Li pe krwar vremem mo pe ankoler ar li la. Mo ankoler ar li. Enn lexanp sa, mo garson, pa ankoler. Dakor. Mo ankoler ar li. Me mwa, mo koler vizavi li, korek, mo pe ale, fini, pa konn mwa, mo pa konn li. Me Rabbul Alamin, ki'nn kre nou, ki pe atann nou demann li kiksoz, li, kan li ankoler, pena bribe, pena bat enn lakol, pena nanye, hein. Kan li dir li ankoler, li ankoler. E so pinision li bien dir. Ki nou'nn fer pou li ankoler? Nou pa'nn dezobeir li la, nou pa pe demann li dwa. 5 zour inn ale dan Ramadan. Komie fwa mo'nn demann li kiksoz pou mwa? Ninport ki kiksoz ki mo anvi. Ninport ki kiksoz ki mo anvi, zenes, mo anvi res an bonn sante, mo dimann lasante. Mo anvi pas mo lexame, mo demann pas lexame. Mo anvi gagn bon tifi pou marye, mo demann enn bon tifi pou marye. Mo anvi boukou kas, pa haram pou dimann kas. Demande. Wallah, mo trouv mwa dan Ramadan fit, pe manz avek mo labarb, pe fer mo sink fwa namaz, pe fer mo sounnat, pe leve avan ki muazzin donn azan. Wallah, to kone, mo ti a voudre apre Ramadan si mo koumsa. Me selman, mo ena febles dan mwa. Twa ki'nn kre mwa, to kone kouma to'nn kre mwa, abe, konble sa febles la, ya Rab. To tousel ki pou kapav konble li. Me mo'nn pare pou met enn pous ladan, pou donn enn zefor ladan. Demande, koze. Si ou pa konn koze, ou pa konn bat lakol, ou pa konn adrese, la problem, lot problem ankor. Dayer, ou pa dimande, kan ou dimande, ou le pez take, lalimier alim toutswit. Parey kouma sertin bann dimoun, li koumsa la, pou Ramadan li vini, Allah pardonn mwa, Allah pardonn mwa, Allah pardonn mwa, Allah pardonn mwa. Korek. Apre, lot lane, li pou vini avek Ramadan, li pou dimann dwa. Me kan nou get lexanp, mo'nn deza mansionn li, enn dimoun ena trwa zanfan. Enn nou dir 4 an, enn 6 an, enn 9 an. 9 an la dir so papa koumsa, "Pa, mo le enn gato." Papa la get li koumsa, get li gro lizie. "Gato, pou al manze la. Ki gato?" Piti la inn aret dimande. 9 an la. 6 an la, li, "Pa, mo le enn lagom. Pa, donn mwa enn biskwi. Pa, donn mwa enn biskwi, silvouple. Pa, enn pastik. Pa, donn mwa enn, pa." "Me nou pou al manze la." "Pa, donn mwa enn. Enn sel." "Mo'nn dir twa nou pou al manze la. To pa konpran?" Piti la inn aret demande, 6 an la. 4 an la, pli malin oubien pli malin li. "Pa, get pastik la, pa. Pastik la, pa, mo le sa, pa, donn mwa, pa, donn, pa, donn." Li pe ale mem, kontigne mem plore tou, hein. Li konn bat lakol avek so papa. Papa la, sitan zanfan la pe dimande, li pa anvi so latet vinn pli gro, ki li fer? "Bay, donn mwa enn pastik ar ou." Donn zanfan la. Insan li, kan li pe dimann avek Allah Taala, li anvi enn sel kout li dimande, "Donn mwa boukou kas." Li kas sot depi lesiel, insan. Enn sel kout li dimande. Li anvi pa gagn diabet, enn sel kout li dimande, apre sa pa kone kan li pou dimande. Li anvi pas so lexame, enn sel kout li dimande, apre li pa kone kan li pou redimande. Sanz sa mantalite la. Sa 5 zour ki'nn ale la, fodre ki andan nou, nou'nn santi sa iman la inn grandi, parey peti a peti, sa lagrin ki nou'nn plante premie zour la, li pe sorti andeor later, li pe pouse. Par ki ou pe aroz li, iman la, parey lexanp, parey kouma sa pie la, ou pe aroz li par vinn salat boner, par lir Koran, par fer dua, par anpes ou zorey ekout kiksoz haram, anpes ou lizie get kiksoz haram. Pa zis anpes manze rant dan vant, non. Tou ou lekor an antie, li gard roza. Kan ou metriz sa, pie la, li pou pouse san okenn difikilte. Iman la andan, li pou pouse avek fasilite. E samem iman, apre 29 zour ki ou'nn donn li tou sa bann nouritir la, tou sa bann kiksoz la, kan ariv 1 Shawwal, pa bizin deryer li pou vinn fer namaz. Otomatik. So somey kase pou fajar. Li fer so sounnat 12 rakat ki ena toulezour, li anvi so lakaz aranze dan kot Allah subhanahu wa ta'ala dan paradi. Pa zis dan Ramadan ki li lakaz la, toutlong so lavi li le. Li roule touzour adres avek Allah subhanahu wa ta'ala, parski toultan li ena kiksoz an bezwin ki li bezwin demande avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kan ou resanti sa kiksoz la, kone ki ena enn sign pozitif ki bann zour ki'nn ekoule dan Ramadan, li pe koumans ena so lefe lor ou. Me si 5 zour Ramadan ase boukou, 5 zour Ramadan inn ekoule, ankor pe perdi letan lor portab, an pretandan ki, non, mo pe forward enn mesaz. Ki ou forward mesaz? Al atrap ou Koran ou lir. Atrap ou Koran ou lir, fer wouzou, ou pese efase atraver wouzou, ou lekor vinn pir. Trap ou Koran, asize ou lir. Olie ki perdi letan lor Facebook, olie ki perdi letan lor WhatsApp, olie ki perdi letan lor Viber. Perdi letan dan kiksoz ki pou rann ou profi. Pran letan la, met li dan kiksoz ki pou rann ou dibien. Me insan, malgre ki enn hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, إذا دخل رمضان, kan Ramadan inn antre, kan mardi ou lindi finn trouv lalinn, kouma laparision de lalinn, ki ariv bann laport lanfer? Ferme. Ki ariv laport paradi? Fer? Hein? Sir sa? Wi. Laport paradi ouver. Me konbien laport ena? Hein? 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 Konbien laport dan paradi nou ena? Enn, de, linpos. Hein? Hein? Sa problem la. Sa, so paradi ena set. Dan paradi, nou ena wit laport. Wit laport. Tou sa laport la, kouma lalinn aparet pou lemwa de Ramadan, tou ouver. Ki ariv gro demon Saitan? Hein? Sa nou kone? Ansene, atase. Savedir, gro demon ki abitie vinn fatig ou, pou dir bann kiksoz ki pou detourn ou depi lobeisans Allah, sa, ou'nn resi sape depi zot. Me selman, ena bann ti larme, bann ti alie ki zot inn large, ena bann ti seytan. Sa, fodre pa ki nou les li depas nou. Si sa nafs la, ou pa'nn resi kontrol li pou fer kiksoz ki bon, lamem ki pou al dan problem. Pa pou ena ladiferans ant lemwa Ramadan avek lezot mwa. Samem lemwa de Ramadan, nou konn li osi kom enn lemwa de sanzman. Li sanz tou. Li sanz dimoun ki pa abitie vinn masjid, li fer li vini. Dimoun ki pa abitie lir Koran, fer li lir. Dimoun ki pa abitie fer sunna, fer li fer. Dimoun ki pa abitie kouver, met hijab, fer li kouver, met hijab. Dimoun ki pa abitie gard labarb, fer li gard labarb. Li'nn sanz so leker. Me fodre pa ki sa sanzman la, li zis dan 29 ou 30 zour. Samem ki nou pe montre linportans dua li demande. E samem montre ki toulezour pe nouri sa iman la, kan ariv dernie zour, alhamdulillah, pie la, ninport ki labriz, ki divan, ki siklonn vini, li'nn fini, rasinn li'nn fini ranforsi anba. Personn pa pou kapav bouz li. Ni gro demon isi large apre Ramadan, pena li bouze. Parski iman la inn fini gagn so sekirite pandan 29, 30 zour, program kour ki li finn swiv. Enn kiksoz ankor, nou terminn lor de pwin. Enn premie pwin, se ki enn dimoun, petet li pa pe realiz li, parey kouma nou dir taler la, ena boukou bann poursantaz lor portab, inn ariv 20, ena 15, ena 10, depan figir ki nou pe trouve, hein. Alhamdulillah, ki Allah kontign donn nou kouraz. Nou kone dan sa moman la, si nou fer enn ti zefor sirplis, nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, eski nou dua pou aksepte? Dua aksepte? Mo kone zot batri la feb la. Omwin mo kapav gagn ti repons, ala oye, bann ki pe kas poz. Si nou demann dua la, nou roza, nou dua aksepte? Wi? Ki prev? Ki fer ou dir wi? Transmet mwa mesaz la. Ki dir? Akoz ou feb, akoz sa? Wi. Si inn dir demande, alor si nou demande, ler dua aksepte. Me si andeor Ramadan, nou dua pa aksepte, si nou pa aksepte. Andeor Ramadan, si aksepte. Be pena okenn diferans alor. Hein? Hein? Ena diferans, zenes? Ki diferans ena? Mashallah, enn nour dan to figir, mo garson. Roza la ki fer sa. Ki diferans ena? Sa frer la pe dir, si li dimann dwa, aster la dwa aksepte, mo poz li kestion, eski andeor Ramadan, li dimann dwa, dwa aksepte, li dir mwa wi. Me pena okenn diferans oubien ena? Hein? Nou tann repons la, enn kout pa isi la. Ki diferans? Hein? Exakteman. Roza. Roza. Kan enn dimoun, li, trwa ki zot dwa pa rezete. Trwa kategori, trwa dimoun ki zot dwa pa rezete. Parmi, nou vinn direk sa ki interes nou, as-saim. As-saim vedir enn ki roza. Apartir kan ou roza? Depi Ramadan inn koumanse. Azordi, apartir ki ler ou roza? Depi sehri inn koumanse. Savedir anviron 5 er, mete 5 er 13. Savedir 5 er 13 pou vinn 5 er 45, ninport ki dwa ki ou demande avek Allah subhanahu wa ta'ala, la turad, li napa rezete. Sa valer enn ki roza. Nou kone feb mem la, omwin iftar la pre, O Allah, donn mwa kouraz. O Allah, fer mwa tir profi ek bann lezot roza ki pe vini. O Allah, mo bizin enn sel kiksoz avan ki to fer mwa gout lamor. Netway mwa depi mo pese. O Allah, fer mwa mor dan enn bon plas, dan enn bon ler, dan enn bon fason. O Allah, fer sa sakaratul maut la pase avek fasilite, malgre ki ena soufrans ladan. O Allah, pa les mwa fie lor okenn dimoun dan mo vie zour. Fer mwa depann zis lor twa. Koze avek Allah. Dwa aksepte, ninport ki kiksoz ou bizin demande avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me li sagrinan kan nou trouv dimoun, li pa konn sa valer ki kan enn dimoun li roza, so dwa aksepte. As-saim hatta yuftir, enn ki roza, ziska ki li gard, li fer so iftar, tou sa moman la, dwa aksepte. Alor, ser frer e ser, demann dwa. Profite, demann boukou dwa. Lavantaz pou selwi ki demande, li pe rekonet ki ena enn kreater ki apel Rabb, ki donn tou bann kiksoz, sibvenir tou bann dimoun, li ki donn bann kiksoz. Deziem pwin e dernie, nou konn tre bien ki sa mwa Ramadan la, li enn mwa de sanzman, kouma nou finn dir, kouma so laparision, laport lanfer ferme, laport paradi ouver. Ki mo dir apre? Chut. Li dir sink pe dormi, sink pe dormi, seytan ansene, e dan lezot faver ankor. Apar sa, ki ena dan sa mwa la spesial? Ki'nn desann dan sa mwa la? Ah, enn zoli repons, Koran. Koran finn desann dan sa mwa la. E nou kone bann aksion, enn hasana, li 10. Dan mwa Ramadan, li miltipliye ant 7 a 70. 70 a 700, oubien 7 a 10, li vinn 70 a 700. Savedir, enn aksion, olie ki fer 10, li vinn 70. Li miltipliye par 7. Enn let ki mo ti pe lir, mo gagn 10, dan Ramadan, li vinn 70. Li miltipliye. E sa mem Koran, kan mo pe lir, par sak alfabe mo gagn rekonpans, pa fini la. Kan mo pe lir dan le tahajjud, mo pe lir Koran la, ki arive? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam donn lord, li dir, "Iqra'ul Qur'an", lir Koran, le Profet so konsey sa. Lir Koran. Kifer li pe dir nou lir? Me kan nou get realite, dimoun la ena letan, kouma nou dir taler la, li enn realite sa. Li pou perdi letan ar lagazet, li pou perdi letan ar Facebook, li pou perdi letan avek WhatsApp. Enn kiksoz ki mo atir latansion touzour, malgre ki an nonb li pa sa kantite la, sa kiksoz ki apel Facebook la, li bon ki dimoun pran boukou prekosion, ki li swa enn papa oubien enn mama, oubien enn zenn garson, oubien enn zenn fi. Ladan seki bet, mo trouv li bet, wi, bet. Mo pa anvi servi le mo inpe pli grosie, mo dir li bet. Trouv zom la, li ena so madam, li donn li portab, li les li rant lor Facebook, petet zom la, li, inbesil la, bet la, li pa kone ki kiksoz so madam, so fam likes. Friends lor Facebook ki madam la ena, kone ki kiksoz madam la likes and dislikes. Ki liv li kontan, ki liv li pa kontan, ki lamizik li kontan, ki lamizik li pa kontan, ki fim li kontan, ki seri li kontan, ki haram li kontan, ki kiksoz ki, et cetera. Zom la, Li pa kone ki sa so madam, so fam, ki kiksoz ki li kontan, ki kiksoz ki li napa kontan. Lezot dimoun antie lemond, seki kamarad ar madam la, kone. E li kontan sa enn labiyman la. E li kontan sa enn linz la, abiy touni la. E li kontan sa enn fim la. Parski tou kiksoz ki ou kontan, ou pez enn bouton ki apel like laba, tou dimoun kone ou like. E sa kiksoz ki, si ou pa konn servi, natirelman, li pou enn kouto sa. Ou pa konn servi li, ou koup ou ledwa. Sa Facebook la, si ou pa konn servi li, ou perdi boukou letan. La, Koran ou sipoze lir. Pa vinn dir mwa, bay, mo pe ekout lecture on Facebook. So you have only Facebook to listen to lectures, Islamic lectures, pardon, I beg your pardon. Only Facebook to listen Islamic lectures. I'm so sorry, my dear. Non, pa les bann seytan ki large la, al anbet ou pou dir non, mo pretann ki zis Facebook ki ena Islamic lecture. Non, ena YouTube. Download li ou met li lor ou portab. Ou bizin res zis lor Facebook la, ki fer? Parski inn fer koumsa. Selwi ki invant Facebook, Internet, pe regrete aster, pe dir retourn old school. Parski pa pe kapav kontrol zanfan, pa kapav kontrol dimoun. Pe retourn old school, al ouver liv pou gete, pa rant lor Internet koumsa. Si pa konn servi li, al tom dan piez. E pran prekosion, bann ki responsab dan lakaz, ki li swa enn mama ou enn papa, veye ki ou zanfan pa'nn expoz so lavi prive, ki li swa fizik, oubien ki li swa ki meni ou finn kwi kot ou, briani, chana pouri, alouda, ninport ki pouri ankor, pe met lor Facebook pou lemond admire. Ki li swa enn zom ou enn fam, enn garson oubien enn tifi, Facebook pa'nn fer pou expoz ou lavi prive. Pa al met li dan lavi prive, twalet. Ou lavi, zis ou avek Allah Taala ki kone sa. Sa se ne zis enn rapel. Nou vinn lor nou Koran, profite pou nou lir Koran. Pa les nou gagn anbete avek bann kiksoz kot pou al perdi letan. Koran pou intersed pou enn insan ki lir li. Li pou vinn kom enn avoka pou defann ou zour Qiyama, ser frer e ser. Profite. Les sa bann kiksoz la dan kwin. Met enn priyorite dan ou lavi. Res zis 24 zour, tann bien, 24 zour. Bat lizie ou pou gete kouma li ale. E nou terminn lor sa hadith la, enn fwa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li mont lor mimbar. Li mont lor premie footstep la. Li dir amin. Li mont lor deziem, li dir amin. Li mont lor trwaziem, li dir amin. Bann sahaba ki ti prezan dir, ya Rasulallah, kifer to pe monte, to pe dir amin? Li dir, non, Jibril inn vini ar mwa, inn dir mwa enn, de, trwa, answit inn dir mwa dir amin, ler mo dir amin. Parmi ladan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn ki Ramadan inn rantre e inn termine, li napa finn gagn pardon Allah. Li napa finn profite ar Ramadan. Li pa finn gagn faver dan Ramadan. Li'nn prive depi bann faver depi dan Ramadan. Li pa'nn gagn pardon Allah. Ki kalite malere, ki kalite sagrinan sa dimoun la ete, ki Ramadan inn vini, 5 zour inn ekoule la, hein? Res tigit ankor la, 24 mem reste. Si ou pa'nn gagn pardon, ou pa'nn santi andan sa pie la, iman la inn pouse, abe, bizin dimande avan tro tar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa volonte, dezir. Kan mo pe dir volonte, dezir, vreman, pou explik enn dimoun ki apel volonte, dezir, kapav explike sa? Imrit? Wasim? Kapav explike sa? Ki vedir volonte, dezir? Ena kikenn kapav explik mwa ki vedir volonte, dezir? Mo kapav esey explik li atraver enn lexanp. Demin, ena enn football la? Angle? Ena, non, mo garson? Ena? Wi. Mo pa kone mwa, hein. Dimoun inn dir mwa. Dir mwa, kone, bay, demin, enn zoli football pe deroule, Angleter, 6 er, Espagne. Dir mwa ler tou. Donk, kone, pas enn ti mesaz la. Mo dir, ok. E dir mwa, seki inn explik mwa, bizin selekte enn dimoun pou al lor final, se pa ki zafer, se pa mo fer. E dir mwa, koz ek bann dimoun pou pa perdi letan, parski 6 er sa, pou ena namaz Maghrib, e pou ena namaz Isha plis Tarawih. Si Manchester Liverpool pe zwe, dimoun la, avan dir li tel ler, li fini retenir li. E li pou asize 5 minit avan. Namaz, li vinn an retar, mem problem. Kan foutbol koumanse, li pou atantif. Me kan kozri koumanse, ah, bay la kan pou aret koze. Inn dir dernie pwin la, li ankor pe koze. Kan khoutba koumanse, li la, li kas kou. Kan foutbol, non sinpleman so zorey ouver kouma lelefan, me so lizie ouver, full far. Pa fini. So lipie tou bouze, zwer pa ankor bate, li, li bouze. Be bat koufran, li bouze. Bat penalti, li bouze. Goli, li ser lipie tou. Volonte e dezir, vwala enn lexanp pou nou kapav dir. Me kifer nou pena li dan namaz? Kifer nou pena li dan Koran? Kifer nou pena li dan dwa? Lakoz sa, poz ou mem lakestion. Kan dernie kout oubien existe sa, mo larm inn koule lakoz Allah, kan mo pe dir akoz Allah, lakoz Allah inn gard mwa an bonn sante, lakoz Allah inn donn mwa lintelizans, lakoz Allah inn fer mwa vinn mizilman konpare ek lezot kominote, lakoz Allah inn met mwa dan enn lakaz, inn donn mwa enn lakaz, lakoz Allah inn donn mwa loportinite, mo pe gard roza. Lakoz Allah inn fer mwa vinn enn papa, lakoz Allah inn donn mwa zanfan, lakoz Allah inn donn mwa enn madam, lakoz Allah inn donn mwa enn mama, enn papa ki ankor vivan, mo pe kapav fer so khidmat. Kan eski mo larm inn koule? Lakoz Allah. Kan? Me vwala, vwala, volonte e dezir. Mama la, kan so tifi pe separe ar li, pe marye, inn ale, akoz so volonte ki ti ena dezir, toultan mo ti anvi res ek mo tifi. Tifi la zordi pe separe ar mwa, so larm koule. Ou pa anvi zanfan separe. Zwayon, ou pran zwayon, ou plise, ou pe koupe lakaz. Ou larm koule. Ou gagn dimal, ou'nn blese. Ayo, al opere, larm koule. Enn fami mor ki pros avek ou, ou larm koule. Me kan larm la inn koule lakoz Allah? Kan larm la inn koule lakoz mo ranpli ar mankman, erer, mo pa'nn fer namaz, mo pa'nn kouver mo latet, mo'nn les mwa dekouver, mo'nn fer boukou, boukou, boukou erer, mankman, fot, pese. Kan larm la pou koule? Li bizin koule? Ki bizin fer pou li koule? Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti fer namaz, so mole anfle. Larm koule ziska anba vinn imid. Larm koule ziska ki anba vinn imid. Ya Rab, donn nou sa kalite volonte, dezir dan salat la. Kan nou fer, nou larm koule, kontantman ki nou ena vizavi twa, ou mem lafreyer ki nou ena vizavi twa, ou mem nou pa anvi et pini zour Qiyama, ya Rab. Fer sa larm la koule lakoz twa, o Allah. O Allah, si mem li pa pe koule, fer mwa omwin dan koze. Kan mo pe koze koumsa, larm la, li pe montre ki mo pe montre mo leker pe rod kase. O Allah, pardonn mwa, o Allah. Omwin si larm la pa pe rod koule, dan verbalman, ou kapav koz avek Allah, montre ki ou leker pe rod kase. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sinserite, volonte e dezir pou tir profi avek lemwa de Ramadan, bann zour ki reste. Ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans nou pou kelke minit ki nou finn asize dan bann plas kom masjid, meyer plas, lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa rankont la vinn enn rankont ki pou profit nou dan dunya ek dan axirat, e li vinn enn mwayin ki enn dimoun, li vinn sers konesans e li gagn paradi avek sa, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة." Selwi ki vinn sers konesans, Allah Ta'ala fasilit pou li enn semin ver paradi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.